Alléluia. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Nous rendons grâce à Dieu Rendiamo grazie a Dio pour son amour et sa bonté. per il suo amore e la sua bontà. Nous voulons juste prier le Seigneur Dobbiamo giusto pregare il Signore afin qu'il nous bénisse pendant ces instants affinché ci benedica durante questo et momento que seul son nom soit glorifié. e che solo il suo nome sia glorificato. Père Céleste, Padre Celeste, au nom puissant de Jésus-Christ, nel potere di Gesù Cristo, nous te remercions. ti ringraziamo, Nous te rendons grâce ti rendiamo grazie parce que tu nous as choisis perché tu ci hai scelto afin de porter ta parole, per Seigneur. portare la tua parola, Que ton Signore. Saint-Esprit Che il tuo Spirito nous Santo guide, ci guidi, qu'il dirige toutes choses diriga ogni et cosa, qu'il glorifie le nom de Jésus-Christ. glorifichi il nome di Gesù Qu'il nous Cristo, ouvre l'intelligence che ci apra afin que nous l'intelligenza comprenions affinché les capiamo merveilles de ta parole. le meraviglie della tua parola. Seigneur, ceux Signore, qui sont en train de naviguer, chi sta navigando, arrête-les, Seigneur, fermali, afin Signore, qu'ils suivent cette transmission. affinché seguano questa Et vous trasmissione. qui êtes à la maison, E voi che siete a casa, soyez bénis, siate que le benedetti, Saint-Esprit vous visite ce soir che vi visiti lo Spirito dans Santo le nom questa puissant sera, de Jésus-Christ, nel potere di Gesù notre Cristo, Seigneur et Sauveur. nostro Signore e Salvatore. Nous voulons adorer le Seigneur Vogliamo adorare il pendant Signore quelques moments. durante qualche momento. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Alléluia. Alléluia. Io non desidero che te meraviglioso sei per l'eternità il canto mio sarà. Hai conquistato ogni parte di me. Meraviglioso sei, meraviglioso sei, e l'eternità il canto mio sarà. Hai conquistato ogni parte di me. Meraviglioso sei. Notre Dieu est merveilleux. Il nostro Dio è meraviglioso. Jésus-Christ est merveilleux. Gesù Cristo è Le meraviglioso. Saint-Esprit est Lo merveilleux. Spirito Santo è meraviglioso. Qui est semblable à lui? Chi è pari a Il Lui? est digne Lui è de degno recevoir la gloire, di ricevere la gloria, l'honneur, l'onore, la louange, la lode, l'adoration pour les l'adorazione siècles et des per i siècles. secoli dei secoli. Jésus a conquis tout notre être, Gesù ha conquistato tutto il nostro essere, notre corps, il nostro corpo, notre âme, la nostra notre anima esprit. e il nostro Nous spirito. appartenons à E Jésus-Christ. apparteniamo a Gesù Cristo. Gloire à l'Éternel. Gloria all'Eterno. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ che la grazia del nostro Signore Gesù Cristo soit avec vous sia con voi et que ce soir, e che questa que le sera Saint-Esprit che lo Spirito Santo puisse écrire dans votre cœur. possa scrivere nei vostri cuori. Ce soir, Questa sera nous partageons sur un thème, le jour du Seigneur. condividiamo sul tema il giorno del Signore. Le jour du Seigneur. Il giorno del Et Signore. comme enfant de Dieu, E come figli di il faut Dio que tu sois au courant devi essere al corrente à propos de ce qui concerne le jour du Seigneur. di ciò che riguarda il giorno del Signore. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, le jour du il Seigneur, giorno del Signore c'est quoi au juste? che cos'è in effetti? Comme serviteur, servante de Dieu, Come servitrici e servitori di Dio, comme chrétien, come cristiani, ancien diacre, anziani, diavoli, ministre de Dieu, ministri di nous Dio, sommes appelés siamo chiamati à avoir la connaissance ad avere la conoscenza pour ce qui concerne le jour du Seigneur. per ciò che riguarda il giorno del Signore. Il y a eu un jour où tu étais né. C'è un giorno in cui tu sei nato, Il y a eu un jour où tu as connu Jésus-Christ comme ton Seigneur, ton Sauveur. un giorno in cui tu hai conosciuto Gesù come tuo Signore e Salvatore. Il y a eu un jour où tu fus baptisé. Ci fu un giorno in cui tu sei stato Il y battezzato. aura un jour Ci sarà un giorno que tu vas laisser ce monde dove tu lascerai questo pour mondo aller te reposer. per andare a Il y riposarti. a un jour C'è un où giorno Jésus était descendu sur la terre dove Gesù scese sulla terra comme Emmanuel, come Emanuele, Dieu parmi les hommes. Dio in mezzo agli uomini. Et il y a eu un jour E ci fu un où giorno Jésus est ressuscité. dove Gesù risorse, Il a parlé aux disciples parlò ai et il est discepoli monté aux cieux. e salì in Il y cielo. a un jour où Jésus va revenir. E c'è anche un giorno dove Gesù ritornerà. Il y a un jour C'è un qu'on giorno
appelle le jour du Seigneur. che viene chiamato il giorno del Signore. Le jour du Seigneur, Il giorno del Signore c'est la période è il periodo pendant laquelle durante il quale Dieu interviendra ouvertement Dio interverrà apertamente dans les affaires des hommes, negli affari degli uomini, en jugement in giudizio et en bénédiction. e in benedizione. C'est pourquoi nous voulons lire Joël chapitre 1, Perciò vogliamo leggere Gioele capitolo 1, verset 15. versetto 15. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Le jour du Seigneur. Il giorno del Signore. La Bible nous dit ceci. Dice la Bibbia così. Ah, quel jour! Siamo in Gioele, Chapitre 1, capitolo 1, verset 15. versetto 15. Ah, quel jour! Ah, che giorno! Car le jour de l'Éternel est proche. Poiché il giorno del Signore è vicino Il vient comme un ravage du Tout-Puissant. e verrà come una devastazione mandata dall'Onnipotente. Donc l'expression le jour du Seigneur, Quindi l'espressione il giorno del Signore c'est le temps au travers lequel Dieu va intervenir è il tempo tramite il quale Dio interverrà dans les affaires des hommes. negli affari degli uomini. Et je veux dire à l'Église de Dieu, E voglio dire alla Chiesa di Dio, ce jour du Seigneur in quel giorno del Signore débutera par l'enlèvement de l'Église. inizierà con il rapimento della Chiesa. En fait, In effetti, lorsque nous parlons du jour du Seigneur, quando parliamo del giorno del Signore, c'est le jour où è il giorno dove Dieu, dans son plan, Dio nel suo piano il va commencer par le premier acte inizierà con il primo atto, qui sera l'enlèvement de l'Église. che sarà il rapimento della Chiesa. Et aujourd'hui, nous voulons parler de ce premier point Oggi vogliamo parlare di questo primo punto qui fait partir du jour du Seigneur. che fa parte del giorno del Signore. Vous savez, la Bible dit qu'un jour, c'est comme 1000 ans devant le Seigneur. Sapete che dice la Bibbia che un giorno è come 1000 anni di fronte al Signore. Donc, le jour du Seigneur Quindi il giorno del Signore a plusieurs événements ha molti avvenimenti qui sont ensemble che sono insieme et qui constituent le jour du Seigneur. e che costituiscono il giorno del Signore. Donc, il y a 10 événements, Qui ci sono 10 il avvenimenti, y a 10 temps 10 tempi qui vont che s'accomplir si adempiranno et tous ces 10 temps e tutti questi 10 tempi concluent le jour du Seigneur. concludono nel giorno del Signore. Et comme je vous avais dit, E come avevo detto, le premier acte de ce jour du Seigneur, il primo atto di questo giorno del Signore ça sera l'enlèvement de l'Église sarà il rapimento della Chiesa, qu'on va partager aujourd'hui. che oggi condivideremo. Je vous dis déjà E vi dico già que le deuxième acte du jour du Seigneur, che il secondo atto del giorno del Signore ça sera le déroulement, sarà la devastazione allo de svolgimento la 70e semaine de la prophétie de Daniel. della 70e semaine 80esima settimana de la prophétie de Daniel, della profezia di Daniele, dont la deuxième moitié cioè la seconda metà correspond à la grande tribulation. che corrisponde alla tribolazione, À la grande alla tribulation. grande Que tribolazione. le Seigneur nous aide ce soir. Che il Signore ci aiuti questa Au nom sera de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Et Cristo. le troisième acte E il terzo atto du jour du Seigneur, del giorno del Signore ce sera le retour du Seigneur Jésus-Christ en gloire sarà il ritorno del Signore Gesù Cristo in gloria pour établir le règne de 1000 ans. per stabilire il regno millenario. Et le quatrième acte du jour du Seigneur, E il quarto atto del giorno del Signore ce sera l'écrasement de la bête sarà lo schiacciamento della et bestia du faux prophète e del falso et profeta de leurs armées. e del loro esercito. Ce qui confère à ces jours, E ça donne à ces jours chi si dà in quei giorni son aspect grand et terrible. il suo aspetto grande e tremendo. Le cinquième acte du jour du Il Seigneur, quinto atto del giorno del Signore ça sera le jugement des individus de chaque nation, sarà il giudizio degli individui di ogni nazione, selon la manière dont ils auront traité les frères de Christ, secondo il modo in cui hanno trattato i fratelli di Cristo, c'est-à-dire les Juifs, cioè i giudei, puis jugement d'Israël. e poi il giudizio di Israele. Et le sixième acte du jour du Seigneur, E il sesto atto del giorno del ça Signore sera le règne millénaire de Christ sur la terre. sarà il regno millenario di Cristo sulla terra. Et le septième acte E il settimo atto du jour du Seigneur, del giorno del Signore ça sera la révolte de Satan sarà la rivolta di Satana et de son jugement. e del suo giudizio. Et le huitième acte du jour du E Seigneur, l'ottavo atto
atto del giorno del Signore ça sera le jugement dernier. sarà l'ultimo giudizio, Résurrection et jugement des impies. resurrezione e giudizio degli impuri. Et le 9e acte du jour du Seigneur, E il nono atto del giorno del ça Signore sera la destruction par le feu sarà la distruzione tramite il fuoco des cieux et de la terre présente. del cielo e della terra presente, Événement préparatoire du jour de Dieu. cioè avvenimento preparatorio del giorno di Dio. Et le 10e acte E il decimo atto du jour du Seigneur, del giorno del ça Signore sera la création des nouveaux cieux sarà la creazione del nuovo cielo et d'une nouvelle e terre. di una nuova terra. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Et comme nous avions dit que le premier acte Come abbiamo detto che il primo atto du jour du Seigneur, del giorno del c'est Signore l'enlèvement de l'Église. è il rapimento della Chiesa. Nous sommes l'Église de E Jésus-Christ. noi siamo la Chiesa di Gesù Cristo. Nous sommes l'épouse de Siamo Jésus-Christ. la sposa di Gesù Cristo. Un jour viendra Un giorno verrà où Jésus retournera dove Gesù ritornerà pour prendre son Église, per prendere la sua pour Chiesa, prendre son épouse. prendere la sua sposa. Et nous sommes là dans 1 Thessaloniciens, E siamo in primo Tessalonicesi, chapitre 4, capitolo 4, versets 13 à 17. versetto 13 e 17. Ainsi dit la parole du Seigneur. Dice così la parola del Signore. 1 Thessaloniciens, Prima lettera di Tessalonicesi, chapitre 4, capitolo 4, versets 13 à 17. versetto 13 e 17. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Le jour du Seigneur. Il giorno del Signore. Et enfants de Dieu, E figli di Dio, quand tu entends parler du jour du Seigneur, quando senti parlare del giorno del Signore, sache qu'il y a plusieurs événements qui vont intervenir sur la face de la terre. sappi che vuol dire che ci sono tanti interventi che devono ancora intervenire sulla faccia della terra. Ainsi dit la parole de Dieu. Qua dice così la parola di Dio. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui sont décédés, Fratelli, non vogliamo che siete nell'ignoranza riguardo a quelli che sono deceduti, afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. affinché non siate tristi come gli altri che non hanno speranza. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Ici, c'est l'apôtre Paul Qui è l'Apostolo Paolo qui parlait à l'église de Thessalonique. che parlava alla chiesa di Tessalonica. Aujourd'hui, Dieu est en train de nous parler. E oggi Dio sta parlando a noi, Comme enfants de Dieu, dicendo che come figli di Dio nous sommes troublés noi siamo magari turbati par les vaccins. tramite il Nous vaccino, sommes troublés siamo turbati par les variantes, tramite i varianti, les maladies qui frappent la le terre. malattie che colpiscono la terra. Nous sommes troublés Siamo par turbati les événements, dagli avvenimenti, les inondations, delle le inondazioni. feu qui prend les forêts, È les il fuoco hectares, che les prende hectares. nelle foreste ettari ed ettari. Nous voyons le Vediamo tremblement de terre. il terremoto, Nous voyons, vediamo, bien-aimés du Seigneur, carissimi del les Signore, dangers sur la terre. i pericoli sulla terra. Et comme enfants de Dieu, E come figli di nous Dio, savons que c'est l'accomplissement e sappiamo che è des l'adempimento prophéties de notre Seigneur Jésus-Christ. della profezia del nostro Signore Gesù Parce Cristo. que les disciples lui ont demandé, Perché il discepolo gli chiese, quel sera le signe de ton avènement? quale sarà il segno del tuo avvenimento? Il leur a dit, E lui gli rispose, que personne ne vous séduise. che nessuno vi seduca Et il y aura e ci sarà des guerres, guerre, une nation contre une nation, una nazione contro un'altra un nazione, royaume contre un autre un royaume. regno contro un altro Il y regno, aura le tremblement de terre, ci sarà il terremoto, il y aura la faim, ci sarà la fine, les temps seront terribles, i tempi saranno il y aura tremendi, des temps difficiles. saranno tempi difficili Nous sommes en train de vivre, e noi stiamo vivendo, bien que les hommes, anche se gli uomini dans la connaissance humaine, nella conoscenza umana ils appellent ça chiamano le questo changement climatique. il cambiamento climatico, En réalité, ma in realtà dans la parole du nella Seigneur, parola del il Signore est écrit è scritto que les signes de l'avènement du Seigneur che i Jésus, segni dell'avvenimento del Signore c'est Gesù ce que nous sommes en train de vivre. è ciò che noi stiamo Et vivendo. comme enfants de E Dieu, come figli di Dio ne restez pas dans l'ignorance. non rimanete Et nell'ignoranza. ici la Bible dit, E qua la Bibbia dice: nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance noi non vogliamo, fratelli, che voi siete nell'ignoranza au sujet de ceux qui sont décédés, riguardo a quelli che sono deceduti, afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. affinché voi non vi affliggiate come gli altri che non hanno speranza. Dans ce verset 13, In questo versetto 13 le Seigneur nous parle il Signore ci parla de l'ignorance dell'ignoranza et de la manque d'espérance. e della mancanza di speranza. Dans Osée chapitre 4, verset 6, In Osea capitolo 4 versetto 6 Dieu dit que mon peuple est détruit parce que lui manque la connaissance. dice Dio che il mio popolo è distrutto perché manca di conoscenza. Puisque tu as rejeté ma parole, Visto che hai rigettato la mia parola, moi aussi je vais te jeter en dehors de mon sacerdoce. anch'io ti getterò al di fuori del mio Et sacerdozio. toi avec tes enfants, E tu con i tuoi figli, parce que vous avez abandonné l'éternel. perché avete abbandonato l'Eterno. Bien-aimés de Dieu, E carissimi di Dio, l'ignorance l'ignoranza fait que certains chrétiens
fa sì che certi cristiani ils raisonnent comme les païens. ragionano come i pagani. Les derniers jours que nous traversons, Gli ultimi giorni che stiamo attraversando, nous voyons vediamo les événements prédits par notre Seigneur gli Jésus-Christ. avvenimenti predetti dal nostro Signore Gesù Cristo. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, Dieu nous invite Dio ci invita à éviter l'ignorance. ad evitare l'ignoranza. L'ignorance L'ignoranza fait que tu vas te perdre fa sì che tu ti perda dans le chemin vers ta destinée. nel cammino verso il tuo destino. L'ignorance L'ignoranza fait que tu n'auras pas la connaissance de la parole de Dieu. fa sì che tu non avrai la conoscenza della parola di Dio. L'ignorance L'ignoranza fera que tu seras dans la peur farà sì che tu sia nella pendant paura ce temps que nous vivons sur la terre, durante questo tempo che noi viviamo sulla terra, alors que c'est toi mentre che sei qui tu dois dire aux autres che dovrai dire agli que altri in nous sommes en realtà train de vivre les derniers jours. che stiamo già vivendo gli ultimi giorni Ce n'est que le commencement des douleurs. ed è solo l'inizio del dolore. Gloire soit rendue à Dieu. Gloria sia reso a Et Dio. le Seigneur dit E il Signore dice au sujet de ceux qui sont décédés, riguardo a quelli che sono deceduti, nos frères qui nous ont i précédés nostri fratelli che ci hanno preceduti au travers de la mort, tramite la parce que morte, la Bible dit nous sommes appelés à vivre une seule fois, perché dice la Bibbia che siamo chiamati a vivere una sola volta, après vient le jugement. dopo viene il giudizio. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, le Seigneur nous parle, il Signore ci parla nos frères se sont endormis che i nostri fratelli in realtà sono en addormentati, attendant le retour du Seigneur Jésus-Christ. aspettando il ritorno del Signore Gesù Cristo. Nous ne mourrons pas, Noi non moriamo, mais nous nous endormons ma noi ci addormentiamo pour attendre le retour du Seigneur. aspettando il ritorno del Signore, Afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. affinché voi non vi affliggiate come gli altri che non hanno la speranza. Beaucoup sur la terre n'ont pas d'espérance. Molti sulla terra non hanno la speranza, Mais nous les chrétiens, ma noi cristiani, nous avons l'espérance noi abbiamo la du speranza retour de Jésus-Christ. del ritorno di Gesù Cristo. C'est pourquoi nous nous préparons Ecco perché ci prepariamo chaque jour ogni en giorno marchant dans la camminando crainte de Dieu, nel timore di Dio, dans la sanctification, nella santificazione, en pratiquant la parole de Dieu. praticando la parola di Dio. Chaque jour, Ogni nous giorno vivons en communion avec le Saint-Esprit. viviamo in comunione con lo Spirito Nous Santo, confessons nos péchés confessiamo i nostri si nous peccati, reconnaissons avoir péché devant le se Seigneur, abbiamo riconosciuto di aver peccato di afin de fronte al garder la Signore, communion avec notre Dieu. per custodire la comunione con il nostro Dio, Parce que nous ne savons pas le jour de son perché retour. non sappiamo il giorno del suo ritorno. Et c'est pourquoi, Ecco perché avant le retour de Jésus-Christ, prima del ritorno di Gesù Cristo, nous comme chrétiens, noi come cristiani, nous n'aurons pas la marque de la bête. noi non avremo il marchio della bestia. La marque de la bête, Il marchio della c'est bestia è 666. 666. Cette marque-là Questo ne marchio peut pas être donnée aux chrétiens. non potrà essere dato ai cristiani, Parce que d'abord, l'Église doit être enlevée. perché prima la Chiesa dovrà essere rapito. Et ces choses-là passeront après que l'Église soit enlevée. Quindi il marchio arriverà dopo che la Chiesa verrà rapita. Parce que toi et moi, Perché tu e Dio nous sommes scellés du sceau du Saint-Esprit. siamo già sigillati dal marchio dello Spirito Santo. La Bible dit, E dice la Bibbia Dieu a mis en nous, che Dio ha messo in noi, dans nos cœurs, son esprit. nei nostri cuori, il suo spirito. Les arts de l'esprit Le opere dello spirito dans notre cœur. nei nostri cuori. Le Saint-Esprit Lo Spirito Santo demeure dans notre cœur. dimora nei nostri cuori. Quand nous avons accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Quando Sauveur, abbiamo accettato Gesù come nostro Signore e Salvatore, le sceau de Dieu il marchio di Dio est venu rester sur nous. è venuto a risiedere su di Et noi. c'est pourquoi Ed ecco perché la marque de la bête, il marchio della bestia, 666, cioè 666, sera obligatoire sarà obbligatoria sur toute la planète Terre. tutto il pianeta Terra Personne ne peut e refuser. nessuno potrà Celui qui rifiutare. refusera, Colui che il sera rifiuterà mis à mort. sarà messo a Tout le morte. monde sera obligé d'adorer la bête, Tutti saranno obbligati ad adorare la bestia, l'antichrist. cioè l'anticristo. Il n'est pas encore E manifesté lui ancora non si è manifestato physiquement. fisicamente, Mais ses ma œuvres, le sue opere nous voyons ses œuvres. già le vediamo. Donc tout ce que nous vivons dans ces derniers jours, Quindi ciò che stiamo vivendo in questi ultimi giorni ce sont les œuvres de l'antichrist. sono le opere dell'anticristo, La préparation. sono la preparazione. Il prépare la place pour que l'antichrist vienne s'asseoir. Prepara già il posto affinché l'anticristo possa sedersi. Il ira s'asseoir dans le temple E lui si siederà nel Tempio A Gerusalemme. a Gerusalemme pour se proclamer qu'il est Dieu. per proclamarsi Dio, Et tout le monde doit l'adorer. e tutti dovranno adorarlo. Mais ce temps-là n'est pas encore arrivé. Ma quel tempo non è ancora arrivato. Aussi longtemps que l'Église est sur la terre, Finché la Chiesa sarà presente sulla terra, le diable il
diavolo, l'anticristo, l'anticristo, la bête, la bestia, les faux i prophètes falsi profeti ne peuvent pas faire autre chose non potranno fare altro avant le temps de Dieu. prima del tempo di Dio. Ce sont des choses qui sont en train de préparer. Sono cose che loro stanno preparando. L'Église La Chiesa ne vivra pas non vivrà la marque de la bête il 666. marchio della bestia 666. Et cette marque-là E questo marchio sera spirituelle. sarà spirituale, Parce qu'il faut adorer la bête. perché bisognerà adorare la Il faut bestia, adorer l'antichrist. bisognerà adorare l'anticristo. Nous adorons Jésus. Noi però adoriamo Nous Gesù, partons à l'église. noi andiamo in chiesa, Nous allons faire les achats dans le supermarché. facciamo le compere nei supermercati. Alléluia. Amen. Mais pendant ce temps-là, Ma durante quel tempo, pour acheter, per il faut avoir comprare, la marque de la bête. bisognerà avere il marchio della Et pour bestia. vendre, Per il vendere, faut avoir la marque de la bête. bisognerà avere il marchio della Ce bestia. temps-là n'est pas encore E arrivé. quel tempo non è ancora arrivato. Peuple de Dieu, Popolo di Dio, ne soyez pas dans l'ignorance. non siate nell'ignoranza. Ne soyez pas comme ceux-là qui n'ont pas Non d'espérance. siete come quelli che non hanno speranza. Nous avons la connaissance de la parole de Noi Dieu. abbiamo la conoscenza della parola di Dio. Tout se fera selon le temps de Dieu. Tutto si farà secondo il tempo di Dieu Dio. est maître des cieux et de la terre. Dio è maestro del tempo e della terra Il fait toutes choses en son temps. e fa ogni cosa al suo tempo. Et même l'antichrist E anche ne l'anticristo peut pas opérer. non può operare Parce que l'église perché la est Chiesa encore présente sur la è terre. ancora presente sulla terra. L'église empêche La Chiesa impedisce l'anticristo all'anticristo de mettre les marques sur les di personnes. mettere il marchio sulle persone. Parce que nous, comme enfants de Dieu, Perché noi come figli di Dio, quand Christ reviendra, quando Cristo nous serons ritornerà, avec lui dans la gloire. noi saremo con Lui nella Et gloria. alors, E allora autre chose commencera sur la terre. altre cose inizieranno sulla terra. La Bible continue à dire, E la Bibbia continua a dire, car si nous croyons que Jésus est mort poiché se crediamo che Gesù è morto et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont décédés. ed è risorto, crediamo che anche Dio lo porterà con Lui e con tutti quelli che hanno creduto in Lui. C'est ça la base de la foi chrétienne. E questa è la base della fede cristiana. Si nous croyons Se noi crediamo que Jésus-Christ est mort che Gesù Cristo è et morto qu'il est ressuscité, e che è risorto, c'est ça notre base. questa è la nostra base. Notre Jésus que nous Il adorons, nostro Gesù che noi adoriamo il était mort pour nos péchés. morì per i nostri peccati, Comme la Bible déclare, come dichiara la Bibbia, il était mort che morì pour nos péchés per i nostri et il est peccati ressuscité e risorse le troisième jour il terzo pour giorno notre per justification. la nostra giustificazione. Bien-aimés du Seigneur, E carissimi del Signore, Jésus était mort, Gesù morì, il a vaincu la mort, vinse la morte il est ressuscité d'entre les e morts. risorse dai morti. Nous vivons E noi la viviamo puissance de la résurrection la de notre Seigneur. potenza della risurrezione del nostro Signore Gesù. Si Jésus n'était pas Se ressuscité, Gesù non risorse, alors notre foi sera vaine dans le allora Seigneur. la nostra fede sarebbe stata vana Mais nel nous Signore. croyons Ma noi et crediamo nous prosperons. che noi prosperiamo, Nous avons la che confirmation abbiamo la que conferma notre che il Seigneur nostro a Signore vaincu la mort, ha vinto la il est sorti du morte tombeau, ed è uscito dalla il tomba est vivant ed è pour les vivente siècles des per siècles. i secoli dei S'il secoli. n'était pas Se ressuscité, lui non fosse risorto, il ne pourrait pas non revenir poteva poi pour ritornare enlever l'église. per prendere la Mais Chiesa. puisqu'il Ma reviendra visto che pour ritornerà enlever l'église, per prendere la Chiesa, pour prendre toi, per prendere cioè pour te, prendre moi, per prendere afin de me, nous amener dans les per cieux. portarci nel Donc cielo, Christ est sorti du tombeau. allora Cristo quindi è uscito dalla Il tomba est vivant notre ed è Seigneur. vivente il nostro Et Signore. puisqu'il est E vivant, visto che è il vivente, prend soin de son épouse. prende cura della sua Et son sposa. épouse, E la sua sposa c'est l'église. è la Chiesa. Tu es l'épouse de Jésus. Tu sei la sposa di Gesù. Nous sommes ensemble, Noi siamo insieme, l'épouse de Jésus. la sposa di Gesù. Un époux Uno sposo prend soin de son épouse. prende cura della sua sposa. Jésus-Christ, E Gesù il Cristo prend soin de toi. prende cura di te, Il te garde. ti custodisce. C'est pourquoi Ecco perché la contagion il qui contagio frappe en plein che midi, ti colpisce in ne pieno te giorno touchera pas. non ti toccherà, Puisque ton époux poiché il tuo sposo est avec toi, è con te. sache une chose, Sappi una cosa, aucun mal ne te touchera. nessun male ti toccherà. Sache une chose, Sappi una cosa, puisque notre époux, visto che il nostro il sposo prend soin de nous, si prende cura di il noi, protège ta santé, protegge la tua salute, ta maison, la tua casa, ta vie, la tua vita, tes enfants. i tuoi figli, Il est avec toi. è con te. Puisque notre époux, Visto che il nostro il sposo prend soin de nous comme si épouse, prende cura di noi come sposo, il combat pour nous. combatte per noi, Il est grand. è grande. Qui est comme lui? E chi è come lui? Sache une chose, Sappi una cosa, celui qui est en toi colui che è in te est plus grand è più que grande celui qui est dans le di monde. colui che è nel mondo. Alléluia. Amen. Bien-aimé de Dieu, E carissimi di Dio, l'époux
lo sposo prend soin de son épouse. prende cura della sposa Jésus-Christ e Gesù Cristo garde custodisce nos vies. le nostre vite. C'est pourquoi ne craignez pas, Ecco perché non temiate, n'ayez pas peur. non abbiate paura. Pourquoi? Perché? Parce que le chef suprême de l'Église Perché il capo supremo della est Chiesa avec nous. è con Il nous noi, garde. ci custodisce. Au temps du déluge, Nel tempo del diluvio Dieu n'a Dio pas laissé les justes périr. non lasciò i giusti perire. Même Abraham lui a demandé, Anche Abramo glielo s'il y chiese. a 5 justes Se ci sono 5 giusti dans la cité, nella città, vas-tu tuer les justes et les méchants? ma tu ucciderai i giusti insieme ai cattivi? Dieu dit à Abraham, non, Ma Dio rispose ad je Abramo: vais sauver les justes no, Abramo, io salverò i giusti et les méchants périront. e i cattivi Il periranno. dit, Seigneur, E disse: ma même Signore, s'il y a 3 justes, anche se ci sono 3 giusti, tu vas tous les tuer avec les méchants. tu li ucciderai tutti come E i cattivi? no. E lui rispose: Je vais no, sauver les justes io salverò i giusti et les méchants périront. e i cattivi periranno. Bien-aimés de Dieu. E carissimi di Et c'est Dio, pour longtemps les Sodome et Gomorre. come il tempo di Sodoma e Gomorra, Dieu a sauvé Lot Dio salvò Lot avec ses enfants. con i suoi figli. Au temps du déluge, Nel tempo del Dieu a diluvio, sauvé Noé Dio salvò Noè avec sa famille con la sua et famiglia les autres avaient péri. e altri perirono. Et sachez une chose, Ma sappiate una cosa, pendant que Jésus reviendra, durante Gesù quando ritornerà, il prendra soin de nous prenderà lui cura di noi et les méchants périront. e i cattivi periranno. Alléluia. Amen. Dans tous les temps, In ogni quand les tempo, dangers arrivent, quando arriva il pericolo, l'église de Dieu, la Chiesa di c'est Dio l'image è de l'immagine l'arche de Noé. dell'arca di Noè. L'église est toujours mise à part. La Chiesa è sempre messa da Elle est parte, toujours è protégée. sempre potente. N'ayez pas peur. Quindi non abbiate Ne paura, crains rien. non temete nulla. Le temps Il de tempo la marque del 666 marchio n'est 666 pas encore non arrivé. è ancora arrivato, Parce qu'il y a un temps fixé pour perché cela. c'è un tempo fissato per Oh, quello. gloire à l'éternel. Gloria all'Eterno. La Bible dit, E dice la Bibbia, croyons aussi crediamo quindi que Dieu anche ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont décédés. che Dio porterà con lui insieme a Gesù quelli che sono deceduti. Gloire soit rendue à l'éternel. Gloria sia reso all'Eterno. Jésus nous prendra. Gesù ci prenderà. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Ecco ciò che noi vi dichiariamo appresso la parola del Signore. Nous les vivants restés pour l'avènement du Seigneur, Noi viventi che saremo rimasti per l'avvenimento del Signore, nous ne devancerons pas ceux qui sont décédés. noi non precederemo chi è deceduto, Nous attendons ma noi aspettiamo le retour de il Jésus-Christ. ritorno di Gesù Cristo. C'est ça notre espérance. Questa è la nostra speranza. Nous allons à l'église Noi andiamo in pour chiesa adorer Dieu, per adorare pour Dio, invoquer le per Seigneur, invocare il Signore, donner notre offrande, per dare la nostra offerta, notre adoration la au nostra Seigneur, adorazione pour al chanter pour Signore, lui. per cantare per Lui. Nous vivons en communion avec le Seigneur. Viviamo in comunione con il Signore. Pourquoi? Perché? Parce que nous savons qu'un jour, Perché sappiamo che un giorno il retournera. Lui Mais ritornerà, on ne connaît pas ces ma jours-là. non sappiamo quel Mais sachez une giorno. chose, Ma sappiate una cosa, ces jours-là, quel giorno nos frères qui nous ont i précédés, nostri fratelli che ci hanno qui sont preceduto, endormis dans la mort, cioè che dormono nella morte, dans le repos, cioè nel riposo, ils résisteront premièrement. loro risorgeranno per prima Et ils monteront pour rencontrer le Seigneur. e saliranno per incontrare il Signore. Et nous qui resterons vivants, E noi che rimarremo più en un viventi, clin d'œil, in un battito nous serons d'occhio, transformés. saremo trasformati. Bien-aimés, Carissimi, ce sont des temps que nous devons encore vivre. sono tempi che ancora dobbiamo Ce vivere. n'est pas encore arrivé. Non è ancora arrivato. Nous apprenons Noi impariamo le calendrier de Maya. il calendario dei Il y a Maya. beaucoup de choses qui sont Ci sur la terre. sono tante cose che accadono sulla terra, Des informations qui ne informazioni sont pas conformes à la parole de che Dieu. non sono conformi alla parola di Dio Et ça pousse les gens à être e agités. spinge le persone ad essere agitati. Beaucoup de gens sont paniqués. Molti sono in panico, La peur. la Les paura. chrétiens de Dieu, Ma cristiani, soyez forts. dovete essere forti. Regardez la parole du Seigneur. Guardate e custodite la parola del Aussi Signore. longtemps que l'enlèvement de l'Église n'est pas encore fait, Finché il rapimento della Chiesa non viene ancora effettuata, nous sommes sous la protection de Dieu. noi siamo sotto la protezione di Et Dio. la marque de la bête E il marchio della ne bestia sera pas sur toi. non potrà essere su di te, Parce que ça sera obligatoire perché sarà obbligatoria sur le plan universel. sul piano Qui universale. refuse sera mis à mort. Chi rifiuta sarà messo a Il faut morte. adorer l'Antichrist. Bisognerà adorare Il sera à l'Anticristo Jérusalem dans le temple. e lui si siederà a Gerusalemme nel Ces choses-là Tempio. ne sont pas encore E arrivées. queste cose qua non sono ancora arrivate. Oh, gloire soit rendue à Gloria l'Éternel. sia reso all'Eterno. Reçois la connaissance Ricevi la de conoscenza la parole de Dieu. della parola di Ne te Dio. laisse pas agiter Non ti lasciare par des agitare informations dalle informazioni sur YouTube, su YouTube, sur Facebook, su Facebook, sur les Maya, su Maya, sur beaucoup de groupes molti spirituels gruppi spirituali qui diffusent des informations che diffondono queste informazioni contraires à la vérité prêchée dans la Bible. contrarie alla verità predetta dalla Bibbia.
Car le Seigneur lui-même a un signal donné poiché il Signore lui stesso ha un segnale dato à la voix d'un archange alla voce di un et arcangelo au son de la trompette de e al Dieu suono della trompetta di Dio descendra du ciel. scenderà dal Et cielo les morts en Christ e i morti in Cristo ressusciteront premièrement. sorgeranno per primi. La Bible déclare La Bibbia dichiara, à un signal donné dopo un segnale dato à la voix d'un archange alla voce di un et arcangelo au son de la trompette e al de Dieu. suono della trompetta di Dio, Voilà les trois signes. ecco i tre segni. La Bible déclare Dichiara la il y Bibbia, a un signal qui sera donné. c'è un segnale che sarà dato. Quand Jésus reviendra, Quando Gesù un ritornerà, signal sera un donné. segnale sarà dato. Un archange Un arcangelo parlera parlerà et la trompette sonnera ces jours-là. e la trompetta suonerà in quel giorno. La trompette des cieux La trompetta del cielo sonnera suonerà et le monde e il mondo entendra cette trompette-là. sentirà questa trompetta. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di il y Dio, a des trompettes et trompettes. ci sono trompette e trompette, Mais la trompette des cieux ma la trompetta del cielo sonnera. suonerà. Un archange parlera. Un arcangelo parlerà. Un signal sera donné. Un segnale verrà Et dato. ce signal, E questo segnale Dieu seul le connaît. solo Dio lo Mais conosce. nous les chrétiens, Ma noi étant sur cristiani, la terre, essendo sulla nous terra, verrons ces trois signes-là. vedremo questi tre segni. Alléluia. Amen. Gloire soit rendue à l'Éternel. Gloria sia reso all'Eterno. Ces signaux-là ne sont pas encore faits. E questi segnali non sono ancora stati fatti. As-tu entendu un archange parler? Hai mai sentito tu un arcangelo parlare? As-tu entendu la prophète de Dieu? Hai sentito tu La la trompetta suonare? As-tu entendu un signal? Hai sentito tu un Le segnale? signal qui sera donné, Il segnale che sarà c'est dato un signal différent sarà un segnale diverso que le monde n'a jamais vécu. che il mondo mai ha Et vissuto. la Bible dit, E la Bibbia dice, le Seigneur lui-même il Signore lui stesso descendra du ciel. scenderà dal cielo Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. e i morti in Cristo risorgeranno per primi. La première résurrection La prima resurrezione ne s'est pas encore faite. non si è ancora fatta. Alléluia. Amen. Bien-aimés de Dieu. Carissimi di Dio, La première résurrection la prima doit resurrezione s'accomplir. deve Mais adempiere, c'est quand Christ reviendra. ma è solo quando Cristo Et ritornerà. Christ n'est pas encore revenu. E Cristo non è ancora ritornato. C'est pourquoi Ecco perché ne sois pas paniqué. non essere Ne te impanicato, fais pas beaucoup de questions. non ti fare troppe domande, N'aie pas peur. non avere N'hésite paura, rien. non esitare nulla, Ayez la connaissance de la parole de Dieu. abbi la conoscenza della parola di Dio. Et ensuite, E in seguito, nous les vivants noi viventi, qui serons restés, che saremo nous rimasti, serons tous ensemble enlevés Seremo avec eux sur les nuées. saremo tutti insieme a Lui nelle nuvole. La Bible dit que les morts en Christ Dice la Bibbia, i morti in Cristo ressusciteront. risorgeranno. Donc, tous ceux qui sont morts, Quindi tutti quelli che sono morti qui ne sont pas en Christ, e che non sono in Cristo, ils ne ressusciteront pas. loro non risorgeranno. Voilà pourquoi nous croyons en Jésus-Christ. Ecco perché crediamo in Gesù Cristo. Les morts en Christ, I morti in Cristo, ceux qui ont connu Dieu dans leur vie, coloro che hanno conosciuto Dio nella loro vita, les saints de tous les temps, i santi di tutti i tempi, les saints de toutes les dispensations, i santi di ogni dispensazione, les saints i santi au temps al tempo de l'ignorance, dell'ignoranza, les saints i santi au temps al tempo de la responsabilité morale, della responsabilità morale, les saints i santi au temps al tempo de la promesse, della promessa, les saints i santi au temps al tempo du gouvernement, del governo, au temps de Noé, del diluvio al tempo di Noè, les saints i santi au temps de l'Église, al tempo della Chiesa, ceux qui ont connu Dieu dans leur vie, chi ha conosciuto Dio nella à sua la vita, première résurrection, alla prima resurrezione, ils ressusciteront. loro risorgeranno. Et ceux qui n'ont pas connu Dieu, E chi non ha conosciuto Dio, ils ne seront pas ressuscités. loro non verranno risorti. Et ils ressusciteront à la deuxième résurrection. Loro ci saranno nella seconda Mais resurrezione. à la deuxième résurrection, Ma la seconda il y resurrezione aura le jugement. ci sarà il Il giudizio. n'y a point de condamnation E non c'è pour condanna ceux qui sont en Christ. per chi è in Nous Cristo. sommes en E noi Jésus-Christ. siamo in Gesù C'est Cristo. pourquoi Ecco perché nous implorons le Seigneur imploriamo il de Signore participer di à la partecipare première résurrection. alla prima resurrezione.
Nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur les nuées. Noi viventi che saremo rimasti saremo tutti insieme rapiti nelle nubi, À la rencontre du Seigneur, all'incontro del Signore, dans les airs. nell'aria. Et ainsi nous serons toujours avec le E Seigneur. così saremo per sempre con il Signore. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, les vivants i viventi seront transformés. saranno Parce trasformati. que ce corps est corruptible, Perché questo corpo è corruttibile, un corps mortel, è un corpo c'est un mortale, corps è terrestre, un corpo ne terrestre peut pas voir les cieux. e non può vedere il cielo. Ceux qui seront vivants, Chi sarà ils vivente? seront transformés. Loro saranno Ils trasformati porteront le corps céleste. e porteranno il corpo Et ceux qui celeste. ressusciteront, E chi risorgerà? ils ressusciteront Loro avec un risorgeranno corps glorieux, con un corpo un glorioso, corps fort, un corpo un forte, corps puissant, un corpo le potente, corps céleste. il corpo Et ils celeste. seront enlevés dans les E airs. saranno rapiti Et nell'aria. Jésus E Gesù reviendra dans la gloire. verrà nella gloria. Tel qu'il est, Come lui nous è, serons comme lui. noi saremo come Nous lui. brillerons comme les étoiles Noi brilleremo come le dans le stelle royaume de notre Père. nel regno del nostro Padre. Ceux qui enseignent la parole de Dieu Chi aujourd'hui, insegna la parola di Dio ceux oggi, qui évangélisent, chi evangelizza, ceux qui enseignent la justice à cette chi génération, insegna la giustizia a questa ils generazione, brilleront loro comme brilleranno les étoiles come le dans le stelle royaume de leur nel Père. regno del loro Alléluia. Amen. Gloire soit rendue à l'Éternel. Gloria sia reso all'Eterno. Les morts en Christ. I morti in Cristo. Si tu n'as pas encore connu Se Jésus-Christ ancora non hai conosciuto Gesù Cristo dans ta vie, nella tua vita, accepte Jésus-Christ accetta Gesù comme Cristo ton Seigneur come tuo et Signore ton Sauveur. e tuo Salvatore. Confesse de ta bouche Confessa con la tua que bocca Jésus-Christ che Gesù était Cristo mort è et morto il est ressuscité entre les e morts. che è risorto dai morti Il est vivant pour les siècles e des che è siècles. vivente per i secoli dei secoli. C'est en croyant du cœur E credendo nel cuore qu'on parvient che si arriva à la justice. alla C'est en giustizia confessant de la bouche e tramite la confessione della bocca qu'on parvient au che salut. si arriva alla salvezza. Alléluia. Amen. Gloire soit rendue à l'Éternel. Gloria sia reso all'Eterno. La Bible E déclare, la Bibbia dichiara, nous serons enlevés, noi saremo rapiti, ni par notre force, non con la nostra ni par forza, notre puissance, non con la nostra mais par potenza, l'Esprit de Dieu. ma con lo Spirito di Nous Dio. serons enlevés Noi saremo rapiti pour rencontrer le Seigneur dans les airs. per incontrare il Signore nell'aria. Les pieds du Seigneur I piedi del ne Signore toucheront pas le sol. non toccheranno il suolo. Il sera dans les airs. Lui sarà lì Et nell'aria nous irons à sa rencontre. e noi andremo al suo Comme incontro, pendant le mariage, come durante il la matrimonio, femme dove la donna s'approche si avvicina pour rencontrer son époux. per incontrare il suo Et sposo. ce jour-là, E quel ça giorno sera la gloire. sarà la gloria, Ce jour-là, quel ça giorno sera la joie. sarà la gioia, Ce jour-là, quel giorno nous allons vivre la récompense. vivremo la ricompensa, Ce jour-là, quel nous giorno allons vivre le surnaturel. vivremo il soprannaturale, Ce jour-là, quel nous giorno allons vivre vivremo la sanctification absolue. la santificazione assoluta, Ce jour-là, quel ce giorno sera le jour sarà il de la giorno transformation finale. della trasformazione finale, Ce jour-là, quel ce giorno sera le jour glorieux. sarà il giorno glorioso Et ça sera e sarà le premier acte il primo atto du jour du Seigneur. il giorno del Signore, L'enlèvement de il l'Église. rapimento della Parce qu'il y a Chiesa. d'autres événements qui suivront. Ci sono altri avvenimenti che Et quand nous seguiranno, serons partis, ma quando noi saremo partiti, la Bible déclare, dichiara la Bibbia, sur la terre sulla terra commencera inizierà la période il de periodo la tribulation. della tribolazione. Pendant 7 ans, Per 7 anni, 3 ans et demi, 3 anni e qu'on mezzo, appelle tribulation. che viene chiamato Et tribolazione, 3 ans et e demi, altri 3 anni e qu'on appelle mezzo, grande che viene tribulation. chiamato grande Et tribolazione. dans les 3 ans et demi premiers, E nei 3 anni e mezzo où on precedenti, appelle che tribulation, viene chiamata la tribolazione, le diable il diavolo va relâcher ses démons. rilascerà i suoi demoni. Dans cette première partie, In questa prima qu'on appelle parte, tribulation, viene chiamata tribolazione, frère, fratelli, le monde va vivre des événements qu'il n'a jamais vécu. il mondo vivrà avvenimenti che mai ha vissuto. Les inondations que nous voyons, Le inondazioni che noi vediamo ça sera encore pire. saranno ancora peggio, Parce que dans la première moitié perché nella prima metà de la tribulation, della tribolazione, frère, fratelli, imaginez-vous immaginatevi un aviateur un guidatore di aereo qui est enlevé che viene parce qu'il rapito était chrétien. perché era cristiano. Où va aller finir l'avion? Dove finirà tutta Avec l'aereo? tous ceux qui sont dedans, Con tutti quelli che sono là dentro. les étoiles tomberont. Le stelle cadranno, Il y aura l'obscurité. ci sarà l'oscurità. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, des trains treni, en accident, incidenti, des voitures macchine sur l'autoroute, un sull'autostrada, accident, agli des incidenti, bâtiments qui vont tomber, palazzi che cadranno, le feu qui prendra la il terre. fuoco che prenderà la Ça terra, sera terrible. sarà Et tremendo. l'antichrist, E il va se l'anticristo si manifester. manifesterà. Les démons I demoni vont
opérer une activité forte et puissante. opereranno un'attività forte e potente. Parce que le diable Perché il diavolo va relâcher sa puissance. rilascerà la sua potenza, Ces esprits, i suoi spiriti, ces catégories de démons le categorie di qui demoni sont cachés, che sono ils nascosti seront relâchés. saranno rilasciati. Ça sera un temps E terrible. sarà un tempo tremendo. Mais gloire soit rendue à La Dieu. gloria sia reso a Dio. Toi et moi, Perché tu e nous serons dans Dio les cieux. saremo nel Et cielo. pendant ce E temps-là, durante quel tout tempo le monde tutti doit avoir la marque 666 dovranno avere il marchio 666. qui refuse. Chi Il sera rifiuterà mis à mort. sarà messo a morte. Un seul gouvernement. Un solo governo. Et lui-même E lui stesso sera lui qui va diriger sarà lui che guiderà le monde il entier. mondo intero. Bien-aimé de Dieu. Carissimi di Et Dio. pour acheter, pour vendre, E per comprare, per il faut adorer la vendere, bête. bisognerà adorare la En bestia, ayant la marque 66 avendo il marchio 666 en toi. in te. Parce que tu vas adorer le Perché diable. tu adorerai così il Quiconque diavolo. va adorer le E diable, chiunque adorerà il il aura diavolo cette marque-là. avrà quel marchio. Alléluia. Amen. Bien-aimé de Dieu. Carissimi di Dio. C'est pourquoi Ecco tout ce que perché nous vivons actuellement, quello che viviamo ce sont attualmente les actes premiers sono i primi atti de la préparation della pour preparazione faire asseoir per l'Antichrist. far sedere l'anticristo. Il a ses émissaires, Quindi ai suoi missionari, il a des hommes cioè degli et uomini des femmes e donne qui travaillent pour lui. che lavorano per Parce lui, qu'ils ont vendu leur âme à lui. perché hanno venduto la propria anima a lui, Ils ont accepté hanno de accettato faire alliance avec le di diable. fare alleanza con il diavolo, Ils ont accepté hanno de accettato faire pacte avec di le fare il diable. patto con il Ils diavolo opèrent pour le monde des e ténèbres. quindi operano per il mondo delle Les tenebre, sirènes des eaux, sirene delle les acque, sorciers, gli tous ceux qui stregoni, pratiquent l'occultisme, quelli che praticano les l'occultismo, magiciens i qui maghi pratiquent la che magie, praticano la magia, rouge, noir, jaune, blanche, rossa, gialla, bianca, ils opèrent dans le monde des che ténèbres. operano nel mondo delle tenebre, Les esprits méchants, gli spiriti cattivi, les dominations, le les dominazioni, i principautés, principati, les pouvoirs des i ténèbres. poteri delle tenebre. Pendant la première moitié de la tribulation, Durante la prima metà della ils tribolazione opéreront grandement. loro opereranno Mais grandemente, l'Église ma la Chiesa ne sera pas sur la terre. non sarà sulla Nous serons terra. dans les cieux Noi saremo già nel cielo pour recevoir per la ricevere récompense la et ricompensa pour vivre e per les vivere noces de le l'agneau. nozze dell'agnello Alléluia. Amen. Avec notre con Seigneur. il nostro Signore. Nous recevrons le couronne Riceveremo la corona comme récompense come des ricompensa bonnes œuvres di buone que nous opere accomplissons che actuellement. adempiamo attualmente. Sachez une chose, Sacci una cosa, le temps il tempo de la marque de la bête del marchio della bestia 666 cioè n'est pas encore arrivé. non è ancora arrivato, Mais ils sont en train de faire des préparatifs ma stanno già facendo i preparativi pour faire asseoir per l'Antichrist. far sedere De la marque de la bête. del marchio della Mais bestia. 666 Siate n'est forti, pas siate encore arrivé. vigilati, Mais ils sont en train de faire des préparatifs. Ricevete L'espérance. la speranza. Ne perdez pas l'espoir dans le Non Seigneur. perdete la speranza nel Et Signore. la Bible déclare, Ne dichiara la Bibbia, ainsi nous serons avec le Seigneur. così saremo con il Signore. Toujours. Sempre. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Consolatevi dunque gli uni e gli altri tramite questa parola. Dieu nous dit, Dio ci dice, consolons-nous consoliamoci les uns les gli autres uni e gli au altri travers de ces paroles. tramite questa parola. Ce soir, Questa sera l'Esprit de Dieu lo Spirito di Dio t'a consolé. ti ha consolato. L'Esprit de Dieu Lo Spirito di t'a Dio communiqué la connaissance. ti ha comunicato la conoscenza. L'Esprit de Dieu Lo Spirito di t'a Dio ouvert ti ha l'intelligence. aperto l'intelligenza. L'Esprit de Lo Dieu Spirito di Dio t'a parlé ti ha parlato pour te dire, per dirti comprends les temps que nous traversons. inizia a capire i tempi che stiamo attraversando. Mais il y a d'autres temps qui arriveront Ci sono altri tempi che però arriveranno, où l'Antichrist lui-même dove l'anticristo lui il stesso va opérer sur la terre. opererà sulla terra, Mais ce temps n'est pas encore arrivé. ma quel tempo non è ancora arrivato. C'est l'Église Ed è la Chiesa et le e Saint-Esprit dello Spirito qui Santo empêchent che impediscono all'Antichrist de ne all'anticristo pas se di manifester manifestarsi physiquement. fisicamente. Nous voulons prier le Seigneur. Andiamo ora a pregare il Signore, Le jour du Seigneur. il giorno del Signore. Bien-aimés de Dieu, Carissimi di Dio, nous attendons noi de aspettiamo vivre le premier acte di vivere il primo atto du jour du Seigneur. del giorno del C'est Signore l'enlèvement de e del l'Église. rapimento della Chiesa. Là, c'est Dieu E lì è qui Dio va opérer ouvertement. che opererà Il apertamente, va intervenir dans les affaires che des hommes. interverrà negli affari degli uomini. Nous verrons E noi ce vedremo qu'on n'a jamais vu. ciò che mai abbiamo visto, Parce que ce sera le temps perché sarà il où tempo Dieu va agir ouvertement. dove Dio agirà Et la Bible dit apertamente que tout œil verra le e Seigneur dice lui che ogni occhio vedrà il Signore comme il reviendra. come lui Parce que ritornerà. les anges avaient dit, Perché gli angeli hanno detto, ô disciples, oh discepoli, pourquoi restez-vous là perché rimanete à là regarder comme le Seigneur est en train de partir? a guardare come il Signore sta andando via? Il reviendra Tanto de la ritornerà même manière nello stesso que vous modo l'avez vu aller dans les che cieux. l'avete visto Alléluia. andare ai cieli.
gloire à Dieu. Gloria a Dio. Ce jour-là, E in quel giorno les disciples l'ont vu. i discepoli l'hanno Mais visto, à son retour, ma al suo ritorno nous les disciples, tous les chrétiens, tutti i discepoli nous le cristiani, verrons noi lo vedremo comme il reviendra. come lui ritornerà Et nous serons e transformés. saremo trasformati. Oh, gloire à Dieu. Oh, gloria a Dio. Nous allons prier le Seigneur. Vogliamo ora pregare il Signore, Demande à Dieu, chiedi a Dio, enlève l'ignorance en moi. togli l'ignoranza in me, Augmente ma confiance. aumenta la mia fiducia, Augmente mon espérance. aumenta la mia speranza. Prions le Seigneur. Preghiamo il Prions Signore, le Seigneur. preghiamo il Signore, Que l'ignorance tombe. che l'ignoranza cada. Chrétiens, Cristiani, pendant ce temps que nous vivons, durante questo tempo che noi nous viviamo, ne sommes pas comme tous les autres. non siamo come tutti gli Nous altri, sommes le peuple de Dieu, noi siamo il popolo di Dio, membres de la famille de Dieu. membri della famiglia di Dio. Nous avons la connaissance. Noi abbiamo la conoscenza, Éloigne l'ignorance. allontana l'ignoranza Loin de toi. da te. Ne parle pas comme les autres. Non parlare come gli altri, N'accepte pas comme les autres. non accettare come gli altri. Toi, tu as la parole de Dieu. Tu hai la parola di Et Dio Dieu a dit, e Dio ha detto, lis cette parole, leggi questa parola jours et nuits, giorno e notte, afin que tu réussisses dans ta vie. affinché tu ce la possa fare nella tua vita. Prions le Seigneur, Preghiamo il alléluia. Signore, Père de gloire, nous Padre prions. di gloria, preghiamo. Ôte l'ignorance en nous. Togli l'ignoranza Au in nom de noi, Jésus-Christ. nel nome di Gesù Tu Cristo. as dit à Daniel, Tu hai detto a dans Daniele, les derniers jours, negli ultimi la giorni connaissance augmentera. la conoscenza aumenterà. Oh Père éternel, Padre nous eterno, te prions Seigneur. ti preghiamo Signore, Augmente la connaissance en nous. aumenta la conoscenza in Nous noi. ne voulons pas perdre l'espérance. Non vogliamo perdere la speranza. Nous croyons Noi que la crediamo résurrection che la resurrezione s'accomplira si adempirà quand Jésus reviendra. quando Gesù Ce temps ritornerà. n'est pas encore E arrivé. quel tempo non è ancora Et c'est arrivato. pourquoi Ed ecco nous perché comprenons noi que la capiamo marque de la che bête il marchio della ne bestia peut pas être donnée aux chrétiens non può essere dato ai cristiani, parce qu'elle sera obligatoire perché sarà dans obbligatorio la suite des temps, nel susseguirsi dei pendant le tempi, temps de la tribulation. durante il tempo della Et tribolazione. pendant ce temps, E durante quel nous nous tempo préparons noi ci à prepariamo la rencontre du Seigneur. all'incontro del La Signore. Bible dit, E dice la Bibbia, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. preparati all'incontro del tuo Dio. Chrétiens, Cristiani, nous sommes en train de nous préparer noi ci stiamo preparando pour rencontrer le Seigneur. per incontrare il Signore. Comment est ta vie? Com'è quindi la tua vita? Est-ce que tu es loin du Seigneur? Tu sei lontano dal Est-ce que tu Signore? vis dans le péché? Vivi nel peccato? Ta communion est rompue avec La Jésus. tua comunione è spezzata. Rétablis ta communion Stabilisci la tua comunione avec le Saint-Esprit. con lo Spirito Santo. Ce jour-là, In quel ce giorno sont les morts en Christ sono i morti in qui Cristo ressusciteront. che risorgeranno. Mais ceux qui seront vivants, Chi sarà vivente, ayant la foi en Jésus-Christ, avendo la fede in Gesù ils Cristo, seront transformés. saranno trasformati, Ils porteront le corps de gloire porteranno il corpo di gloria pour être enlevés per essere et rapiti rencontrer le e Seigneur. incontrare il Signore. Comment peux-tu aller rencontrer le Seigneur Come si potrà incontrare il si tu ne Signore crois pas en lui? se non credi in Si Lui, tu ne le connais pas, se non lo si conosci, tu t'en fous de la parole de Dieu, se te ne freghi della si parola tu di Dio, t'en fous de Jésus-Christ, se te ne freghi di Gesù, à ce jour-là, in quel c'est giorno seulement ceux qui croient en lui soltanto coloro che credono in qui Lui verront sa che gloire, vedranno la sua qui gloria, entreront dans sa che gloire, entreranno nella qui sua seront gloria, che enlevés saranno rapiti pour échapper per à la sfuggire marque de la bête, al marchio della pour bestia, échapper per à la sfuggire tribulation. alla Oh, tribolazione. gloire à Dieu. Gloria a Dio. Nous gardons l'espérance. Noi manteniamo la speranza, Parce que la perché Bible déclare, dichiara la Bibbia, si nous espérons seulement se noi speriamo soltanto dans les temps présents, nel tempo alors nous presente, sommes plus que des malheureux. allora siamo più che Mais disgraziati. notre espérance Ma la nostra speranza va au-delà va al di là de ce monde. di questo Nous mondo. espérons Noi speriamo que Jésus reviendra che Gesù pour nous ritornerà prendre. per Parce prenderci, qu'il est ressuscité. perché Lui è Et nous risorto aussi, e noi nous anche ressusciterons risorgeremo pour entrer dans la gloire. per entrare nella gloria. La Bible dit, E dice la Bibbia, à un signal donné, in un segnale dato à la voix de l'archange alla voce di un et au son arcangelo de la e trompette. al suono della trompetta. Et des fois nous chantons, A volte noi cantiamo, quand Jésus reviendra, quando Gesù ritornerà, les chrétiens i cristiani sauteront de joie. salteranno di Nous sonnerons gioia les trompettes. e noi suoneremo le trompette. Palala, palala. Nous sonnerons les trompettes. Suoneremo le Ce trompette jour-là, e in quel la giorno trompette sonnera. la trompetta suonerà. Oh bien-aimé de Dieu, Oh carissimi di Dio, Dieu avertit les chrétiens. Dio avverte i cristiani. Voilà les signes que vous verrez. Ecco i segni che voi Il vedrete. y a un signal C'è un qui segnale viendra du ciel. che verrà dal cielo. Deux, un archange parlera. Secondo un arcangelo parlerà. Trois, 3. la Bible déclare, La Bibbia dichiara la trompette sonnera. la trompetta suonerà.
Israël, Israele, dans le désert, nel deserto, quand la trompette sonnait, quando la trompetta suonava, ils comprenaient le son de la trompette. capivano il suono della trompetta. Ah, là, c'est la trompette pour la convocation. Ah, de questo l'assemblée. è il suono della convocazione. Ils partaient tous vers Moïse E tutti andavano verso Mosè pour écouter la parole de per Dieu. ascoltare la parola di Dio. Une autre trompette sonnait. Quando suonava un altro ritmo della il trompetta, loro Nous sapevano, devons nous lever, ah, ora dobbiamo plier alzarci, nos bagages prendere le nostre cose pour continuer la per marche. continuare il cammino. L'autre trompette sonnait. Quando suonava ancora la Ils trompetta, savaient sapevano Perché con un dobbiamo altro arrêter ritmo che dobbiamo ora fermarci pour nous reposer. per riposarci qua. Une trompette sonnera Una trompetta suonerà et nous entendrons le son de la e trompette. noi sentiremo il suono della trompetta. La Bible déclare E dichiara la Bibbia et le Seigneur descendra che il Signore scenderà et le mort en Christ e i ressuscitera. morti in Cristo risorgeranno. Premièrement, Innanzitutto demandons à Dieu chiediamo a Dio de participer di partecipare à la première alla résurrection. prima resurrezione. Dis au Seigneur, Di Signore, souviens-toi de moi ricordati di quand tu me reviendras dans ta quando gloire. ritornerai nella tua gloria. Souviens-toi de moi dans ton royaume. Ricordati di me nel tuo regno. Nous ne connaissons pas le jour, Non conosciamo il giorno ni l'année, né l'anno, mais nous serons surpris. ma saremo sorpresi. Mais nous, les chrétiens, Ma noi nous attendons cristiani, ces jours-là. noi aspettiamo quel giorno. Prions le Seigneur Preghiamo il pour Signore la première per résurrection. la prima resurrezione. Que le Seigneur se souvienne Che de il nous. Signore si Au ricordi nom de di noi, Jésus-Christ. nel nome di Gesù. Oh, souviens-toi de nous, Père Oh, éternel. ricordi di noi, Padre Parce que nous Eterno, ne voulons pas vivre perché non vogliamo la vivere tribulation la et tribolazione la grande tribulation. e la grande Mais nous voulons tribolazione, rester avec ma toi. vogliamo rimanere con te, Parce que tu as dit, perché tu hai je detto m'en vais vous préparer des places. vado a prepararti dei posti. Il y a des places pour nous dans les Ci sono cieux. dei posti per noi nel Nous voulons cielo. découvrir Vogliamo les scoprire places que le Seigneur nous a i posti réservées. che il Signore ci ha Oh, riservato. gloire au Seigneur. Oh, gloria al Signore. C'est glorieux. Ed è glorioso. Les maisons Case que le Seigneur nous a préparées le dans les case che il cieux. Signore ci ha preparato nel cielo. Nous voulons voir ces maisons Vogliamo vedere quelle case où tout est en or. dove tutto è in oro Il y a la gloire. e c'è la gloria. Il n'y a pas les lampes. Non ci sono Car la lampade, face du Seigneur perché il volto del Signore éclaire toute la cité. illuminerà tutta la La città. Jérusalem La céleste. Gerusalemme celeste. C'est notre espérance. Ed è la nostra Oh, speranza. bien-aimé du Oh, Seigneur. carissimi del Il y Signore. a des pierres précieuses. Sono pietre Nous preziose. serons comme des anges. E saremo come angeli. Adorons le Seigneur. Adorando il Signore. Adorons le Seigneur. Adorando il Signore. Adorons le Seigneur. Adorando il Signore. Oh, bien-aimé de Dieu. Oh, carissimi. C'est pourquoi nous nous préparons Ecco déjà perché ci prepariamo di sur la già terre sulla terra dans l'adoration. Parce que dans nell'adorazione. les cieux, Perché nel ce sera cielo notre travail. sarà il nostro lavoro. Adorer, Adorare, adorer, adorare, adorer. adorare. Et c'est pourquoi la Bible Ecco dit, che dice la Bibbia, dans les cieux, nel cielo, tous ceux qui sont dans les tutti cieux, quelli che sono nel ils cielo adorent le Seigneur. adorano il Ils Signore disent, e dicono Saint, Santo, Saint, Santo, Saint Santo est l'Éternel. è l'Eterno. Celui qui était, Colui che era, celui qui est, colui che et è celui qui vient. e colui che Et viene. tout le monde dit, E tutti dicono Amen. Amen. Dans les cieux, Nel la cielo Bible dit, dice la Bibbia à celui qui est assis sur le a trône, colui che è seduto sul à trono, l'agneau de Dieu, all'agnello di Dio, soit rendue la gloire, sia reso la gloria, l'honneur, l'onore, la puissance, la potenza, l'autorité, l'autorità, la louange, la lode, l'adoration, pour les siècles et les per i siècles. secoli dei secoli, Parce qu'il a sauvé poiché lui ha salvato le peuple il de popolo toute langue, di ogni de toute lingua, tribu, di ogni de tribù, toute nation. di ogni Il a nazione. fait d'eux Lui ha fatto di un loro royaume un et regno des sacrificateurs. dei sacerdoti. Ils régneront E loro avec le regneranno Seigneur con il pour Signore les siècles et les per i siècles. secoli dei À secoli. l'agneau de Dieu E l'agnello di qui Dio a été immolé, che è stato immolato, soit rendu la gloire, che ha reso la gloria, l'honneur, la l'onore, puissance, la potenza, l'autorité et l'autorità les 24 e vieillards. i 24 anziani Ils disent dicono Amen. Amen. Et les 4 êtres E i vivants, 4 esseri viventi ils disent dicono Amen. Amen. Et nous aussi, E noi anche ce in jour-là, quel giorno s'accomplira la si parole adempirà la parola qui est écrite dans l'Apocalypse. che è scritto in Apocalisse. Et l'épouse E lo sposo et l'époux, e la sposa ils disent dicono Amen. Amen. Ce jour-là, bien-aimé de In Dieu. quel giorno, carissimi, Oh, gloire à l'Éternel. gloria Et all'Eterno. la Bible dit E la Bibbia dice Consolez-vous les uns les autres consolatevi gli uni e gli altri par ces paroles. tramite queste Nous parole. prions le Seigneur E noi preghiamo il afin que Signore la consolation du Saint-Esprit affinché la consolazione dello Spirito puisse Santo entrer dans nos cœurs. possa entrare nei nostri C'est cuori. l'esprit de Ed è consolation. lo spirito di Quand consolazione. il console, Quando c'est la consola vraie è consolation. la vera Prions consolazione. le Seigneur Preghiamo il qu'il Signore console son che Église consoli la sua sur Chiesa toute la face de la terre. su tutto il pianeta Terra. Ne soyez pas agités, Non siate ne soyez agitati, pas paniqués. non siate impanicati, Éloignez-vous de la peur.
Non allontanate da voi la la paura, crainte, il timore, mais marchez dans la foi. ma camminate nella fede. Le juste Il giusto vivra par la foi. vivrà per Il fede, parlera par la foi. parlerà per Il fede, comprendra par la foi. capirà per fede, Il lira la Bible. leggerà la Et il Bibbia comprendra par la e foi. capirà per la Il fede vit par la foi. e vive per fede. Dans la parole de Dieu, Nella parola di dans Dio, les promesses de nelle Dieu, promesse di dans les Dio, prophéties de nelle Dieu, profezie, dans les oracles de negli l'Éternel. oracoli dell'Eterno. Nous voulons prier le Seigneur Vogliamo pregare que il la Signore, consolation che la consolazione soit notre condivision sia la nostra condivisione dans nos cœurs. nei nostri Que le cuori. Jésus te console. Che Gesù ti Que le consola, Saint-Esprit te che lo console. Spirito Santo ti Toi qui as consola, peur, tu che hai toi paura, qui tu pleures, che piangi, toi qui ne sais pas quoi tu che faire, non sai cosa qui fare, hésites, tu esiti. que le Seigneur te console Ma ce che il soir. Signore ti consoli Prions le Seigneur, stasera. prions le Seigneur. Preghiamo il Signore, Oh, preghiamo Père il éternel, Signore, oh Padre nous eterno. proclamons la Noi consolation proclamiamo la consolazione dans nos âmes, nelle nostre dans nos anime, cœurs, nei nostri dans cuori, nos esprits, nei nostri spiriti, dans nos nei pensées. nostri pensieri. Console-nous, Seigneur. Consolaci, Signore. Console l'Église. Consola la Chiesa. Console les chrétiens. Consola i Oh, cristiani. Saint-Esprit de Dieu, Oh Spirito Santo di console Dio. l'Église de Dieu. Consola la Chiesa di Au Dio. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù nous Cristo. proclamons Noi que proclamiamo la peur est tombée. che la paura è Au caduta. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Le panique est Il tombée. panico è Au caduto. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. L'hésitation est tombée. L'esitazione è Au caduta. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Les Cristo. pensées négatives I pensieri negativi sont tombées. sono caduti. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Nous Cristo. proclamons E noi proclamiamo que le Saint-Esprit che lo Spirito Santo éclaire nos pensées. illumini i nostri Que le pensieri. Saint-Esprit Che lo Spirito Santo fasse asseoir faccia sedere dans nos cœurs nel nostro cuore la parole de la Dieu, parola di la Dio, connaissance. la conoscenza Au nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù. Prie pour ta vie chrétienne. Prega per la tua vita cristiana. Alléluia. Alleluia. Oh Père éternel, Oh Padre nous eterno, te remercions. noi ti ringraziamo Per ta parola, per la Padre tua eterno. parola, Padre Elle eterno. nous a consolés. Ci ha Et consolato nous comprenons e noi capiamo que nous attendons che aspettiamo le premier acte il primo du jour atto du Seigneur, del giorno del Signore, l'enlèvement de l'Église. il rapimento della Chiesa. Nous comprenons E capiamo que maintenant, che ora nous vivons viviamo les signes i segni des derniers jours. degli ultimi giorni. Nous comprenons Capiamo que maintenant, che ora nous vivons viviamo les paroles prophétiques le parole profetiche de notre Seigneur Jésus del nostro Signore Gesù à propos a riguardo de ce qui se passe sur la a terre. ciò che accade sulla terra. Ce n'est pas encore la fin. Non è ancora la fine, Ce sont les premiers signes. sono i primi segni, Mais le pire va encore ma il arriver. peggio deve ancora Mais quand arrivare. le pire arrivera, E quando il peggio arriverà, l'Église ne sera pas là. la Chiesa non ci sarà Elle sera déjà enlevée. e sarà già rapita, Elle sera dans la gloire sarà già nella avec gloria le Seigneur. con il Signore. Nous prions Preghiamo que Dieu bénisse che Dio le benedica culte de demain. il culto di Au domani nom de nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Père éternel, Padre eterno, bénis les cultes de demain. benedici il culto di Que domani, les frères et sœurs che viennent i fratelli e sorelle pour vengano qu'ensemble, affinché nous insieme puissions adorer ton nom. possiamo adorare il tuo Possiamo nome, glorifiare il tuo possiamo nome. glorificare il tuo Et pendant nome. ce temps E dernier, durante questi ultimi giorni, nous, Seigneur, noi Signore nous sommes avertis. siamo avvertiti, Nous avons la révélation. abbiamo la Nous rivelazione, connaissons la parole, conosciamo la parola, les Écritures. le scritture, Nous passons notre temps conosciamo il nostro à tempo t'adorer, e passiamo il tempo ad te adorarti, louer, a à lodarti, te prier. a pregarti. Écoute notre prière. E tante preghiere, ascolta le nostre Que preghiere, tes oreilles, che le tue Sono orecchie aperte siano aperte per écouter nos prières, per Père ascoltare le éternel. nostre preghiere. quand nous traversons Quando la attraversiamo vallée de l'ombre de la la mort, valle dell'ombra della quand nous morte, traversons quando attraversiamo l'état de maladie, il tempo della des malattia, virus sur la dei terre, virus sulla terra, oh mon Dieu, mon roi, oh mio Dio, Quando mio Re, attraversiamo quando attraversiamo les temps de tentation sur la il terre, tempo della tentazione sulla terra, des épreuves dures le prove dure sur la terre, sulla terra, les inondations, le les inondazioni, tremblements de i terre, terremoti, le feu, il fuoco, les maladies le différentes. malattie diverse, Mais l'Église ma la Chiesa est protégée. è protetta, L'Église la est Chiesa mise à part. è messo da Le parte. sang de Jésus Il sangue di Gesù ouvre l'Église copre la parce que Chiesa nous sommes les fils du royaume. perché siamo i figli del Nous regno te remercions, e Père. noi ti Au ringraziamo nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Je Cristo. veux prier pour vous. Voglio pregare per voi. Élève tes mains là où tu es. Dove sei, alza le tue mani. Dieu, Dio il écoute la prière de son serviteur. ascolta la preghiera del suo Il a servitore accompli ce que ses serviteurs prédisent. e ha adempiuto ciò che i suoi servitori hanno predetto. Je prie au nom de E io Jésus-Christ. prego nel nome di Gesù Cristo Pour le jour du per Seigneur, i giorni del nous Signore. attendons l'enlèvement de Noi l'Église. aspettiamo il rapimento della Chiesa. Au nom de Jésus-Christ, Nel nome di que Gesù, tes pensées che i tuoi ne pensieri soient pas tourmentées, non siano ne tormentati, soient pas paniquées, non siano impanicati, n'aie pas la peur non avere la paura. des informations de Maya, Informazioni dei Maya,
des fausses informations false qui informazioni circulent à gauche à droite. che circolano a destra e a sinistra, Que ta foi che la tua fede ne vacille pas. non vacilli. Au nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo, reste debout rimani in piedi dans la foi. nella fede, Marche. cammina Que le Seigneur e che il Signore augmente ta foi. aumenti la tua fede, Que le Seigneur che il Signore augmente aumenti ton espérance dans la le tua Seigneur. speranza nel Que Signore, le Seigneur che il te Signore remplisse ti riempia de la connaissance de sa della parole. conoscenza della tua Que parola, l'ignorance e che l'ignoranza s'éloigne de toi. sia lontana Au da nom de te. Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo, Affronte affronta toutes les choses ogni cosa sans peur. senza Parce que paura, l'Éternel est avec toi. perché l'Eterno è Au con nom te. de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Le Cristo, sang de Jésus-Christ il sangue di Gesù Cristo vous couvre. vi copra Que l'Éternel e che l'Eterno vous bénisse. vi benedica Qu'il tourne sa face e vers vous giri il suo volto et verso qu'il di vous voi accorde sa e vi grâce. accordi la sua Au nom de grazia. Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo, Que la protection e che la protezione de Dieu di Dio soit sur toi, sia su di sur te, ta maison, sulla tua casa, sur ta santé, sulla tua sur salute, tes enfants, sui tuoi figli, sur ta femme, su tua moglie, sur ton mari, sul tuo marito, sur tes projets. sui tuoi Au progetti. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù tu ne mourras pas tu non morirai avant ton temps. prima del tuo Au tempo. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo, Je bénis le Seigneur benedico il Signore. dans le nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Que Cristo, l'Éternel che l'Eterno te fasse du bien. ti faccia del bene. Dans cette année In questo anno 2021, 2021, vis vivi la gloire de Dieu, la gloria di la Dio, grâce de Dieu, la grazia la di Dio, bénédiction de le l'Éternel. benedizioni Au dell'Eterno. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo, Amen. amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio. Alléluia. Alleluia, alleluia, alleluia. X.